Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Harumwa ziara yaendelea nizo harumwa lesiwa la Ndzuwani, ye balozi wahe ntsi ya Farantsa usoni mwe Komori, Sylvain Requière, hazuru mikabala mbali na mbali yahe lesiwa linu, mongoni mwayo ndele jumba la dzihiro lahe libavu la Bambao Mtruni, mahala nikao ho ulahiki owade walona owade wazingara ne kolera. Naye haonesa utayarifu wahahe wa urwalia funvu la mali ye lapitali yinu yahunga mhono ze mbwana za utsaha mzimu hatwi owade wa kolera. Maafia Lawi ngurinikao maelezo zaidi. Baanda ya ziara harumwa lijumba la Dar Naja, balozi wa intsi ya Farantsa, Sylvain Requière, ahimi na barnamaji nyengi suku ya pvili. Asubuhi alahikiwa harumwa muji wa Tsembeu, hunu azuru lijumba la Shababi Irshad, ikao waye afilia urenga mapicha Studio Dallas, kabla ya waye ujitekeleza harumwa lijumba la dzihiro ya libavu la Bambao Mtruni, pvwanu ikao nde pvuzihirwao wawade wa kolera. Wade ikao ureme ha nguvu wakazi wa libavu lini. Ntsi ya Farantsa mengoni mwa wantru wawanao na uwade unu. Baanda ya mpesa nyingi azitowa, balozi Requière atria twama UNICEF na OMS amba atsosaidia milioni 150 za shikomori ili ujuana na ikolera. Azuru wajau mkabala walimadji wafanyao ndrima zao. Na hunu tamati nde zilimwao bila hurumia malalao ya shizungu na ustehi ulanga. Lijio aendje domoni ile huzuru wawade wa kolera harumwa lijumba la dzihiro wa libavu lini. Ha mara yangina mbalozi aanyesa jitihadi ya intsi yahe ulawana na uwana na maradhi ya kolera. Alahikiwa wajau madhwamana wahafilianao na ya madji ya domoni. Barnamaji ikao iharamiwa na intsi ya Farantsa ha lidzina la AFD. Asubuhi balozi akaribisha madhwamana wa ishisiwa sha Ndzuwani harumwa karamu, pvani gouverneur Zaidou arenge ushabaha haumia ikonsula ya Ndzuwani irege ifanye hazi. Ha utsaha muji mtukufu wa Mpaje wanwe madji marafu, ntsi ya Farantsa arumia mali ha lidzina ya i-Croix Rouge ya Farantsa na i-Croissant Rouge ya Comores. Hunu pvuundrwa mwanajumba ha uhusa madji ya mroni. Ini anzima ya uwana na uwade wa kolera harumwa libavu lini. Ini nde yatsonga ziara za ubalozi unu. Ha uhakikisha amba madji yani ya marafu, balozi unu ano madji ya mroni. Mkontsi pvwadzima no watrangazadji habari wendelea ye mfumontsi inu wa, na uka uraisiwa ni madhwamana wahe le kungumanyo lahe mafanyahazi wa Komori. Wenyi uraisi wo mkontsi unu waka unyamilia suala lihusiana ne shiwandza sha ndege sha matwaifa sha wajau na ufanya mjimliso weze barnamaji za hazi wendelea nizo na uhantsi mishindzi ya nyumeni yahe makati yajao. Mohamed Said ngurinikao maelezo zaidi. Ikungumanyo la iwandru wa hazi litsanganyisa iwatrangazadji harumwa monano jimla harumwa ze hazi ikao zapvira harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Ino ika bahati ya uonesa ze fikira za udadia iwandru wa hazi harumwa ize barnamaji zatulwa ndziani harumwa imashirika na zinu barnamaji tsongeza zikina taabu harumwa imaesha ya iwandru wa hazi walio harumwa imashirika yanu. Salim Suleiman. Wandru wa hazi wa Komori walo harumwa i CTC waonana harumwa shisiwa sha Ndzuwani, tarehe 22 na 23 ya mwezi wa juin unu, hali li congrès lahao, warenge anzima zinji, hususwan za hudafu mndru wa hazi haina mahala alio, ha hutsaha wandru wawane na ubure, wandru wawane na maesha mayi, wandru wawanie ha musnadi i demokrasi na litwaifa la haki harumwa entsi inu, ili wandru washinde wabasauwe ye ankiba na maesha yahe Mkomori, ili leo mwana Mkomori ajihisi akena isheo sha huishi harumwa entsi yahe, asilawe amba asondo harumwa ntsi anda, harumwa ntsi andangamio baharini au andarengwa tsi hindru hamwa ntsi za wasaya. Fikira za ubadili izo ngizo muhimu halisi, sha wakati wendji wandru wa hazi wo udjipara amba kawasina ya amal ya ufanya, hawona imabadiliho yanu, haizo ngitsashiwao wandru wake wadzima, wangalie ze ndzia muhimu wadjo kabidwa wapvire, hata wandru washinde wahafadhi. Wake mkontsi, baina yahe sirikali, baina yahe shirika la nyumeni linu lijao, baina wandru wa hazi, wakentsi pvadzima, ili wambendo eze ndrongoo bizi kamwe cahier de charge, parce que pvanu wanu wandru wadjuwa ule shirika, apvo le shirika ilo ngilo na ndrongoo zilo ndjema na ndrongoo zilo mbi, yaani ngapvo madene, ngapvo na wandru wa hazi, ngapvo na charge, ibidi warenge, kwana ndo urenga ze bien bahi, sha ngwadjo bidi warenge hata neze ndrongoo zikao ngizo ndziro usoni mwao, wadjo wazilipve. Likungumanyo le wandru wa hazi wa intsi yatru litria zinkabwa mbozi ili lingalie iwandru wa hazi harumwa ze hali ndziro ikao intsi na libara lieshu wakati wa pvasa wadjuwa na uwarenga hali yao lilio muhimu halisi. Ngarendeleao ne taarifa habari, onetsoka harumwa makati yanu, omuonazi harumia ze mbuza nazi ngazendo no redjei dingoni. Zinu ho mbenuho wa la mashini ya uhuwa nazi ikao ngefanyao ehazi inu ha uharaka, ndrongoo ikao ngesahilishao hapvo wakati ukao mshashi wofanya ehazi inu. Abderemane Sania fanya mtasi habari. Mahmoud Said hadjihantsi ili usahilisha uwakazi djuma uhuwa ze nazi heze nao za teknoloji zilio harumwa ulemengu. Zinu hapvo yaka hapveha mashini ha usahilisha zihazi zinu. Ndrongoo ikao zitria furaha wandru washi wa Komori hapvo ya usahilisha zihazi. Ndrongoo ikao yibuwa mhono wa hazi pvantsi dju. Bon, efikira inu tsihundru yokaya ngedjo saidia wadzadze hatru, ni wanashe hatru, ezi hazi zo dahoni, olewa. Eka wadja wahulu enazi pvanu, wadja watsihuwa pvanu, wabali ndo dahoni, apvo ngwadjo pvunguza zila hazi zo dahoni. Ha utani nazi ndzima ya kamili, ni utani ndzima rashiri. Na hosheleziza yauka hunu Komori, wo wendji wahao, wo urumia hakuu shinu shahula sha nazi. Hau amini Mahmoud Said haeleza yauka hadjitolea ili usaidia wandru washe wa Komori. Ye barnamaji ya wakazi ya utsaha wake ubenufu harumwa e budget indjia ndziani ya mfumontsi inu hunu Moroni. Na mkontsi wendelea hahunishia wakahadhwir ze natija za parihani harumwa e mitsantsauo yafanyishiha uhusu ze hazi zatrilwa ndziani omwaha 2023. Na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Hassan Maliki, mdzima mwengoni mwa madhwamana wapasiwao ne barnamaji inu. Pvala riundjilia wandru ili ridje riwa présenter ze résultats yambwao enquête sur le budget ouvert. Enquête sur le budget ouvert inu étude ya réaliséwa ni IBP, International Budget Partnership, ikao yo ONG ilio Washington, rifanyao hazi ndasi nao harumwa ze ndrongoo zahusu transparence budgétaire. Donc, rikao évaluer critère ndraru, critère ya mwando nde transparence, e critère ya pvili nde participation, est-ce que maraya wahundre shwabaha warenge funvu harumwa e processus ya élaboration na exécution yahe budget, mali ya daula. E nukta ya raru nde contrôle. E contrôle ngapvo institution mbili. Ngapvo Assemblée nationale, ngapvo section des comptes. Est-ce que mashirika yao hau ze organisations zo mbili zishindi zifanye hazi yahao yahusu contrôle? Mal asaf, ye rapport kayitsi ndjema hunu Komori, mana uhusu ye transparence rihundru nukta 4, uhusu ye participation yahe maraya rihundru nukta 2, apvo mahala rahundra nukta zindji mbapvi nda harumwa ye contrôle, ça veut dire Assemblée nationale, la section des comptes, wafanya contrôle, wafanya ze audit mbapvi, donc rihundru nukta 39 harumwa 100. Zatria ulemevu harumwa ze ndrongoo zinu, ze hazi ngazifanyiwao. Ngamredjei harumwa ye nukta yahusu transparence. Est-ce que ngapvo ubenufu harumwa urumia ze swarafa za daula? Apvo huka pvwake ubenufu ngebidi uka ze makatiba yafanyiwa, yarudi yashaishiwa wandru wayajue. Harumwa makatiba manane yahusu linu katiba la loi de finances, harumwa makatiba yo manane, dzima bahi nde laka tayari wakati maraya wabidi walione. Linu yambwao loi de finances. Mashawiri ngariyalindao, parce que pvanu inu tsi handani réaliséwe enquête inu, rifanya enquête ya mwando, ritsoka rihundru nukta hata mahala pia. Sha pvaha ngapvo hazi zindji zifanyiwao direction du budget, ya uka pvanu ze documents ngazifanyiwao, sha hushinda wazidiffuze, zike sur le site internet, wakati rizitsahao, nde ilo na taabu. Donc, zihazi ngazifanyiwao, sisi, riundjilia wandru pvanu, wandru rawapara pvanu, wandru wahusuwa ne zindrongoo zinu, parce que wanu nde ministère des Finances, wanu nde section des comptes ya Cour suprême, wanu nde Assemblée nationale, ngena ze organisations de la société civile, ngena nyi ma média. Donc, ngaridjao riwaprésente ze natija zinu, warudi waonese maoni yahao, ngesa ila djeri zibalie, nde raonese président de l'Assemblée nationale, nde raonese ministre des Finances, nde raone président wahe Cour suprême, no ili warenge ze anzima, hauka ye enquête ya 2025, rishinde Komori, rihundre daraja ndjema mbapvi. Pvwasa wa ye taarifa habari, ye mirondo ya magari idjihundrao harumwa mdji wa yezi, mahususu ze nyakati za mwiso zinu, ngetriya udziro wa mzungulio ne ze bidhwaa. Ngo inu nde maana, ye maraiya waheza ye madji ili wahundrihe shawiri mufidu la utsongesa wo udziro unu usahilishihe. Abdussalim Saidie na Jalud Rajab wafanya utafiti habari. Ye mirondo ya magari harimwa wo mdji wa yezi, ngaisababishiwao ho msadjadja wahe maraiya ho mabareni. O muhimu nayi wahe magari, no wahuzadji wadjihundrao ho mabavuni mwe ze ndziya, ngaizidishao hakuu ye mirondo yahe magari. Zinu piya ngazifanyishihao, hapvo ye mazofera watsostehi ye sharia sho pareni. Neka harumwa zinu kawadjafanyiliha mabadiliho, ajali zindji ngazidjo do parihana. Tant que mi chauffeur, wakati ikao mdru adja Moroni adja parisa embouteillage, mwalo za mwado mimi chauffeur amlemewa. Montsi amlemewa mi ndo hotso freiner no djushiya. Zakada pvili wakati mdru hazi ndo aritaro hazini ha embouteillage. Afu ambisi adjoka afudhwali. E polisi ifanyi hazi ha windji. Parce que e sha za embouteillage haku haku. Ndasi mazofera ngari himo nayi. Ngotsona chauffeur hahimiswa ni raiya, katsu oliwa tsemba pvanu ya gare, sha ngotso hima pvala direct ahimi. Halafu yo mongoni kanga zita embouteillage pvanu hunu Moroni, aswili, surtout Volovolo. Nungu tsani dize 300 zahe mwananya, katsu ani dika pvala ha déranger wanadamu wendji. Bese yadjoka kairi, e polisi la mwaike ha windji pareni, djo hima nayi, haimeki djewiri. Pvamtengere gari pvabise fa labda embouteillage ngedja tanga djo roho, djo pvunguza mapvo ndziani. Asha wakati mamiri ya worongwa nayi. E wendji wa hawo worongwa nayi. Parce que yo kiri mba ngareta, sababu mba bala mwada nzoda pita ngareta re kala babu hawo nonga. Hayi saru hawo ende djau na djau. Na mkana udjua hende tanke, wanadamu ngwapvirao ha windji, ye magari wayo tsena, cortège, lazima hu, be mabiri waronge nayi. Wasiyo na djo nike mazofera madami, tsidjo ke ma prudent, eka mdru ahimisiwa ni raiya, yatsemba pvahanu ya gare randzi, ya bule mwananya apvire, ngare, yarenge biria. Sha mba tsihimisiwa mdru atso hima direct, opvo hari na pvala, hadungwa ni gari hodi ngoni ha, ta embouteillage. Hotriya barnamaji ya urengeza owanandziya watiti, haswatan harimwa omdji wa yezi, ngiyo muhimu ha usahilisha omzungulio wahe magari na wadjau waho wanadamu. Ha undjia harumwa nkade wahe taalimu, madrasa yaho mdji wa Ikoni ihundrana na msaada ikao waraliwao ni kungumanyo lambwao Al-Kamar, no msaada unu upangiha miswahafu na inu tartibu ya utrinia shiuno owana wake wopvama Kur'ani nyitukufu ha uhifadhwi. Ibrahim Ben Abdel Fattah ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Zisubutishiha ndro ye Kur'ani hikima yapvowa. Heni ukade wahayo mtsundji wa furaha. Hoisoma ndo ibada yakamiliha. Hulawana na Imam Aisawi At-Tirmidhi ho ukamilifu wahe le dzina lahahe, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Thaura Dahak As-Sulami At-Tirmidhi, hosoma ye Kur'ani ze faida kazitsina mpaka. Ustadh Answaya hafurahi horumwa no mdzo unu. Na kuswada mshindzi kado aripve hapvanu, ribaliya hidaya, ranikiwayo ne édition Al-Qamar, iwaswilishe oharumwa mdji mtukufu unu hamwali pvala sho linu, ridje ritekeleze ze kurasa izo pvanu, wahundre kheri yaheze kurasa zinu, ngwaridjaanlie pvatsu rike djumwa warai, haudjaliwa tunde, eka imendeleo ngendeleo, hosoni mwao kamgwapvendza. Owaka hotengweni, kwadjasaza makalima, djumwa upvirilia ze ndjema na wombea zike daima. Ye hamu yahawo ndo uomba ye Kur'ani itsitilwa djuzoni, yaani ye miswahafu itsihuziwa. Wadjau ye ziyo zinu zirumilwa ha uadilifu. Ne madrasa wenyi ukusudiwa omdzo unu ngwaomba udua ze madrasa zabaki wahundre mdzo hama nda unu. Ye likoli franco-arabe, Madrasa Al Ihsan, sawa na likoli zindji, isa iba emilango holiho ikaza kifu emisomo ya mwaha. Hazinu emadhwamana wahe likoli inu waandaliya mahafali ya ulaha owana hawo hawabushiriya wakati mwema wa uvumzi. Idris Papa ne mapicha ya Ibrahimu Mkababo. Yinu hafla yambayo rasmi ye misomo, baada mezi shenda ya kuba harumwa ye misomo yinu. Pvanu ndo pvahanu ikao ye Madaris Al Ihsan Franco-Arabe wende na ujimiza na usherehi wo mkazo kifu ye misomo yahao ya kikawaida. Warenge funvu wendji harimwao, ndo wenyi uzaya owana wanu, ohola mbaba nano wadzadze waho wana wanu. Na inu ngendjiyao harumwa unkade mshindzi ya utriya ngazi kabisa, nana utriya shime owana wanu wawaswilishe misomo yahao ya kikawaida. Pvanu ndo pvahanu ikao ye mudiri jimla wahe likoli inu haonesa wajau ye madhumuni yaho mkontsi unu. Madhumuni mshindzi yahe hafla inu, wanu wana watimizi awe likoli kamili itimizi o mwaha wa msomo wa 2023, 2024. Halafu leo ngwafanyiwa hafla ya mbayo ya likoli ili wajibiwe baada ya hazi ya mwaha kamili yafanyiha, yapvo istahiki wafurahi. Naam. Hama ni zile likoli pia ikaufa. Izanani ngari pveho message kuu kabisa kabisa, yokaya likoli inu makusudio muhimu yahayo, ndo uka ngandzo isomesa ilele. Yo usomesa ilele kiislamu. Ya mana apvo, e programme irumishihao ili rahakikishe makusudio yayo, ngarumia programme nationale, ya lugha ya Kifarantsa, rumie programme ya kiislamu, maana ngarazidishao odjumwa ila programme nationale, yaani matière za kiislamu, za kiarabu, ili wana horoha pvanu walawe, yaani na équilibre. Mwa équilibre maana uka ze janibu zontsi kapvatsi hulo huruvu. Azma hama nda inu, ngeparao ye madhwamana waho wana wanu, hola mbaba nana mdzadze, wawashangiriye ho malahoni, watsi warentsi waka eburaja. Ndrongoo ikao ngedjo sababisha warentsi ye mbapvi waka udjuwa. Ho mfano uwo wahe taalimu ya likoli Makini ya munasaba yaho mwiso wa mwaha wa msomo, emadhwamana wahe likoli inu waandaliya mahafali ya uhishimu owana ikao wahundrana na natija ndjema harumwa emitihani na ubushiriya bahati ndjema wanazioni wahao wadjoka urenga funvu harumwa emitihani ya mwiso, ya twaifa ya mwiso ya mwaha. Na barnamaji mbali na mbali zaandaliwa ho munasaba unu. Azhari Maye na Yusuf Amada wakahadhiri. Mndru ngurambuo harumwa ze nyiso zaho wana wanu, ye furaha, hapvo yaka leo wo ndo walo usoni, hauka mwaha wa kamili ye mafundi, ye madhwamana wahe likoli, nane madhwamana waho wana, ndo waka watrende usoni. Ye sherehe yinu, ngesababishao wajau wanazioni, wadosoma ye namna ya uja na fikira, ne namna ya ujitamka harumwa ye marengwe, hapvo waka wanikiwa ze mimbar usiku wa leo unu. Hayini wakati owana waswili o collège, sisi pvo rakaya raka waswili collège, rilo tawa ze langue mbili zinu, ne Shiarabu ne Shizungu. Sha rayini rizandisa randzi ndo mashashini ya pvasa inu, yapvo wana ngwendo wana uzoea na urenga mazoevu, yapvo waswili collège kwana utawa. Tsena, izo nde ze langue ikao ngazirumishao hakuu hamwe dunia. Yapvo ngarisaidia owana, ili maudu yahawo idjeke ndjema, ne ntsi ikamgwa pvendze inshallah taala. Harimwa emezi miraru iyo ridjo tsaha emapara watsiledjeze owana. Reka nde ze kuru kawo wafanyilwa malahoni haukaya ngaridjo ukana. Owana wanu ngo washashira hane makati sisi emaha rakaundja likoli. Hauka sisi mndru akaundjia maha 10 na maha 12 yo CP1. Yapvo ngo pariso mwana ngena maha 7 au maha 5, narambe maha 5. Yapvo yakili yawo ketsi sawa ne yahangu. Donc, sisi makati yahatru mndru akaushinda ye kantsi ya yangalia mbapvi, Sha wanu raha kwatsudjuwa epvanu ngwandzizo ndrongo hindri. Yapvo ridjomba mngwe mapara. Heze juhudi kaundo wazirenga harumwa emezi shenda, sha mezi miraru watsidje waredjei dingoni, waredjeza wana, ila niveau yahawo iredjei dingoni. Emadhwamana waho wana wasomeyao harumwa elikoli Makini warenga funvu harumwa ehafla inu, warenge shwabaha waonese ho usoni mwe madhwamana wahe likoli ze fikira walo nizo za hwendesa dju wo msomo waho wana hawo. Ndo shawiri pvadzima ne likoli, shawiri pvadzima ne mapara, shawiri pvadzima ne gérant konde kule pvanu, ili omwendo wale likoli kutsiwa mdzima shakuwa hatuzo. Zeno wetu kwa zafanyishiha, kapvatsi zarimesheha, hauka wakati wo kondo ralikuwa zeno mzuri kule, wa memo wakati wo kondo ralikuwa zeo, ngapvo wanikiwa ezio. Wasihula, wakowa mapesa, wasihula, sha hata leo zamu ya risi kwa mapesa zio, wo msibabu. Okay, mwana, yasoma hasio, yasoma na kaide, yasoma na ngorozi kwa zidadi ya zona, SG, lakini. Kwa wezo, osoni mipara, hajaziparisa, wo msiba, hauka, ye mwana ngelazimu yakena shio, sha usogeza yasome, ngelazimu yakena kayi, usogeza yasome, zindji wako, wakati wako yasoma mlikoli mau, kulindwa yaredjei wo kuenda honi, yatwaliye emu, wala aya. Esherehi yinu, ika sababu ye madhwamana waho wana, wafanya mdjulano na uwandzani, wadjikurubisha wadjau ne mafundi wasomesao wana hawo. Ha ujimlifu sherehi hama nda inu ngetsangao harumwa mkubwa dzima waho mujtamaa, sha wadjau ngesababishao wanazioni he furaha walo nayo, wakena huba ya uka omdjio likoli nguo hule, hapvo watsahao wadje wado wonana wao ha wao wanazioni na ufanya sherehi hama nda inu. Le kungumanyo la udai ze haki za mafundi wahe université lijimiza wo mkontsi wa mwaha wahalo ye mfumontsi inu iho Ifere ili uhantsi wanashama wa nyumeni wa utrendeya e biro yahawo shwabaha harumwa wo mkontsi unu ho dhukuru le suala laho mzio hazi wahe mafundi wahe likoli ya msomo wa juu ya Komori. Hamara ya saya na reshe sauti ya Azhari Mbaye ne mapicha ya Ibrahimu Nkababo. Huchagua wanashama wa nyumeni wadjoka hwendesa she ikao sha udai ze haki zaho wandru hazi wa université ya Komori, nde yaka baoni harumwa wo mkontsi unu. Shamsudini Muhoma nde yachagulwa mwandzishi jimla, hamara ya saya, ha nukutwa 38, Fard Saidi Nahuza, hachagulwa mtrundi wahe le shama linu, yaani contrôleur, ha nukutwa 39, Saidi Mmadi Dhana, hachagulwa pvahe nde msihamali wahe sendika ha nukutwa 33. Ha ujimlifu, ze nyichaguzi zistehi ze sharia zontsi pia zionesao e demokrasi. Warenga funvu harumwa mkontsi unu, warenge shwabaha, wahadisi wadjau, ezi alikianao no mzio hazi waho wandru hazi ne mafundi. Voti biro ya nyumeni, haukaya muda wahe biro yakaya usauhisa, yapvo ye kawaida, wandru udja wareseze voti, wandru wahundru biro ya nyumeni, ili yendese ze dhwamana zahe sendika. Ndo upande wahe grève, ikao i déclenché wa randzi nde le 26, udja le 27 juin, administrateur wahe université ha déclaré ukaya katsina ze ntsida za ushinda yalipve mezi ikao ndo yadunga pvanu. Iyo nukutwa ikao indjia harumwa ye AG ya leo, ili wandru wahundre shawiri yahe grève ya namna wandru wadjo hijere, hata wandru wahundre ye marunda. Ndo upande wahe ze loi ikao zivotewa, ilazimu zindjie ndziani, hata idje hundre na leo, kazidjashinda zandjia ndziani. Karina hamba ukaya ulemevu wahe madhwamana, uliho onde madhwamana hatru, karina djo subutu rambe ngo walemevu. Sha ndo ukaya ili, riwatriye nvuu na pupa, ya uka ze texte izo ngelazimu zindjie ndziani. Ye biro ya nyumeni yahe she ikao sha udai ze haki zaho wandru hazi wahe université, ngwaona hazi zindji zitso nyangu, hauka, ye ndzia hawo ngayandisao, ha uswarifu ye madai yaho wandru hazi walo nayo, yasababisha wo mzio hazi, hapvo wayao mezi mili, na neze nukutwa za sharia pvo raha zatsutwa ndziani. Sport, le kungumanyo la basketball la Comores lipara watrangazadji habari harumwa monano ye yahowa hunu Moroni. Neza kabaoni ndo hunishia waka hadhwir ya uka wanazidjana wa maha 16 waume na washe ngwadjo urenga funvu harumwa ntsabuho za basket zambwao Afro Basket zipasiwao udjoendelea harumwa lesiwa jirani la Bushini ye tarehi 12 waswili ye tarehi 18 ya août kabili. Djinti Ahamada, dhwamana wahe le kungumanyo la basket, nguparo e madhwamana wahe ntsi waunge mhono ye anzima inu. Ngiritsaho riparticiper harumwa compétition internationale iparwao phase éliminatoire ya Afro Basket. Pour la première fois, Komori ngiritsaho riparticiper harumwa compétition ya wanazidjana wa U16, parce que ridjia basi ka généralement ka wanazidjana wa U18 na senior, mais c'est la première fois ritsaho riparticiper harumwa compétition ntsini za U16. Haizo compétition yo itsoka Bushini, Diego, mwezi wa août ya du 12 au 18 août prochain. Ikamba ngeri profiter occasion no relancer appel ya madhwamana watru wa sirikali, ma partenaire watru, ma haina mndru ikamba waipvendza basket, haina sponsor ikamba hadjipvendza adjiassocier harumwa événement de zinu, djerike ensemble, ritsanganihe, rishinde initiative ndjema rileno ritsaho ritse ndziani, washinda djerisaidie, rishinde riwasili. Hata mpaka ndapvanu, wastamilifu wandzani, ndo ritse utaliki kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu. Barnamaji ndjema za kheri ndo rimbushiriyaoni, pvwadzima ne ORTC, ahsantu. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.